Boons. Maharada Moja. Moja. Moja ko. Moja ko. Nagip amo. BP sumpay lang pagkilamot. Dapat mag-ultrasound kailangan dapat i-CBC. Oh, sige, ulit, sige. Bira. Kami kakasang tutukan Sige na. Sige na. Akis. Oh. Narasan laya. Sige. Dudu na siya. Dudu. Yung babysitter ko. Babysitter ko yan, oh. Oh. Sige na. Sige na. Ganun. Lela. Hi Mia. Hi Mia, ganda. Ganda ng hugis ng katawan. Mia. Mia ko. Mia ko. Ugoy. Mia. Oh, Mia ne. Mia. Why? Mia ne. Oh. Mia ne. Ganda naman ang baby na to ne. Buda. Sige, abang. Uli mo pa ito. Sino ne? Baby ka? Mia. Oh, bakit ne? Hindi ka patulog. Anak ko. Mia, tawag mo na si Papa. Papa. Bilis. Papa Ino. Uwi. Papa, uwi na. Yung balloons ko. Papa. Yung balloons.
Oh, Papa! Yung balon. Sabi mo. Please. Papa, kamu. Balon, kamu. Oh. Oh. Papa, no. Oh. Balon, kamu. Oh. Ate, ay. Oh. Uwi na tayo sa bahay. Ah? Tulog ka na? Gusto mo? Hmm. Lumipad. Mia, lumipad na yung isa. Wala na. Ay, unyal lanang. Mia, angga pula anta tayong gawan. Mia. Oh, ni aga na akamas. Ah. Aga ni akamas. Paano to kayo naugip? Ah. Gabay mo lanang umbon supikpik mo. Mia ko. Gabay mo lanang umbon niray totoo mo. Ah. Amiya, oh, pantagay-tagay lay kirupyo unta lay gawon tayo. Biton ta kayong lanang. Ah, Mia tot, agak lama namos amo, mo si kayo tananamos kila. Ah, mo si kayo tananamos kila. Panuntok mo toy. Apuraan niya lanang su trabaho. Pati angan, apuraan. Tuyo lalanti ipangan ko. Unyan eh. Agyo gabay supagaton. Nala sila ya ugawan. Mau si kayo ata didi, ugip, mangan, paalsa. Agoy, nala sila ya marikik ko. Si Mia to, tawag mo ipapam to si kato kumisan to kamat. Tawag kami papam. Takumisan to kamat. Penalikas to, susanagaw jay. Mia. Mia. Talao ulab balay agtalao ulab balay. Agkalaman sasala ya pampers mo mat. Gabay mo. Mia tot. Mia. Mia. Asiya nugawan. Marilang ang hindi, oh. Sabi nila tamad-tamad. Ano? Si ate ne, pipicturon to ka. Miyang, kanto. Miyangot. Who's this? Kamu. Miyang, who's this? Kamu. Who's this? Kamu. Kulangot. Alay kulangot mo, balat. Ito na. Ugi, kwak. Ugi. Kababaying. Alsalalanti. Mongo si ka, tananamos ka la. Yan eh. Sige, pakita ko kay papa mo. No, hindi na Sirin. Halika na. Ugi. Mia. Balog bi. Wow.
Mia. Sige. Miyang. Mia Mia ko. Tetenaw. Mia Mia ko. Ay. Ay. Mia. Oh, bakit? Liligo ka na? Ha? Liligo ka na, bebe? Ha? Mia, liligo ka na? Ha? Shh. Shh. Wow. Wow. Kiwal, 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 si Mia. Kiwal, kiwal. Oh, hapunisan talaga may nakong ko. Hapunisan ni manangulang kawati sungot to. Tutulog na yung naning ko. Amay anak ko yaganggana. I-sleep na siya. Inaantok na yung bibi ko. Si Miyak yaganda. Amay anak kunlit liwak. Liwak si Mia. Gangga na may ugaw ko. Si Mia tot mamputapot. Inaantok na yung manok ko. Si Mia yaganda. Gangga na yan ugaw. Amay anak kong liliwag. Si Mia yaganda bi. Marandaan may anak ko. Ako limpo, limpo. Limpis mo ako limpo. Limpo. May limpo. Limpaw, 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 limpaw. Ah, managis. Si Mia Bibin, Sulueta, Magayaga. Mag-uusap kami. Kung taga saan siya. Taga saan ka, Bibe? Salay daw. Tapos, lasing ka naman. Lasing ka, hindi. Lasing ka, Bibe? Ni? Bahala ka dyan. Dapa na, dapa. Sige. Dapa. Bahala ka. Bahala ka. Gabay-gabay tumana mo sa tuwag! Tuwag na Gini. Kurung ka sering, kurung. Meow. Kurung lah, kurung. Kurung. Sige. Pak, salat. Pak Banti
kita kukunin. Ah, mama, kamu na. Bilis. Ah, sabihin mo muna, mama. Ulit. Bilis. Mama, kamu ulit. Mia. Mama, kamu. Bilis. Tapos kukunin kita. Mama. Mama. Bilis. Mama, kamu na. Tawag mo si mama. Mama, kamu. Bilis. Mama, kamu. Diyan na si Papa. Mama, kamu. Tawag mo na. Bilis. Mama, kamu. Sige, sagot. Mama. Mama. Mama, kamu na. Mama. Hindi na. Mama. Gusto ko mama. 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 Tawag mo mama. Mama. Sabi mo mama. Sabi sagot mo mama. Kamu. Ay matagal. Mama. Kamu. Niya. Hindi na kita love. Ah. Mama, kamu na. Mama. Mama. Ay, hindi na sirin. Mama. Bye-bye. Bye-bye. Mama, kamu Hindi na. Mama. Mama. Enggak pula. Mama, kamu. Amia, sabi mo mama. Kamu, uwi na tayong mama. Kamu. Mia. Mama, kamu. Oh. Mama. Iwan mo na. Bye-bye. Sabi, hindi mo sasabihin kasi yung mama. Wala na. Umiwan na. Ayan, kita. Hindi mo sasabihin mama. Wala na si mama niya. Wala na. Iniwan ka na. Mama, kamu sini. Mama. Mama. Wala na. Sabi mo, mama. Mama. Sige pa, ulit. Mama. Mama. Sige pa. Sige pa. Mama, ganon. Mama. Sabi mo. Mama. Sige pa. Sige pa, mama. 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 Kinukuha mo naman yung phone. Mama. Sige pa, mama. Niloloko na ikaw. Mama, kamu pa. Sige pa, mama. Kamu. Sige na. Oh, Mia. Mama. Oh, mama. Sige na. Sinong love mo? Si mama o papa? Ah, sinong love mo? Sinong love mo, anak? Mama o papa? Sino? Sinong love mo? Mama o papa? Oh. Sinong love mo, anak? Ay, mama. Oh. Sinong love mo? Mama o papa? Sino? Sinong love mo? Mama o papa? Ah. Sino? Mama, papa? Sinong love mo? Mama, papa? Ah. Sinong love mo? Mama. Sinong love mo, anak? Mama o si papa? Okay. Sinong love mo, anak? Mama o papa? Sinong love mo? Mama o papa? Mama talaga, no? Ay, sinong love mo, anak? Mama o papa? Mama? Mama? Love mo? Sinong love mo? Sinong love mo?
Mama o papa? Ha? Halika na, Sirin. Tama na. Pakita mo kay papa mamaya yan, ha? Tiga. Sabihin mo na si Red. Happy birthday, Tito Mitchell, kamo. Oh. Isa pa. Happy birthday, Tito Mitchell, kamo. Sa pamilya. Harap mo, diba?